Mɛ ce lɛ́ɛ mi, égbé azǎngagbe, azǎn 9gɔ́ ɔ́ ɖo wǒsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó é ná jló mi ɖɔ jí ɖó mi ní ɖi sa kpɛɖé. È ka lɔ sa ɖiɖi hwenu ɔ́, nǔ gěgé nɔ wá agbo mɛ. Tlala hwɛ ní tunwun ɖɔ jí nǔ e ɖo sísɛ́ wɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí kún nyí siká ó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Bɔ a ka ná tunwun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú we bɔ ali gěgé ná hun nú we bɛ́ sín égbé. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ ɖěbǔ ɖě a ja wiwa gbé, nǔ ɖěbǔ ɖě a ja wiwa gbé ɔ́, a nǐ dɔn gbɛtɔ́ ɖó kpɔ́, bónú è nǐ bló xá we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó è nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú nǔnámɛ ɔ́ ní tíin nú mɛ ɖo égbé, ɖo asú mɛtɔn gɔ́n, ɖo asi mɛtɔn sín akpáxwé, bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó ɖagbe ɖé já hun ali nú we ɖo égbé sín azǎngbe ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe énɛ́ ɔ́ ka ná lɛ́ ɖibla byɔ́ wǎnyíyí mɛ ká bɔ è nǎ ɖɔ alɔwlí xó ná wá. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ta ɖagbe ná tíin nú we ɖo égbé sín azǎngbe. Ali ɖagbe ná ɖibla hun nú we ɖo égbé. Amɔ̌ nǔ e ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ ɔ́ ná tíin ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ e ko ɖo fínɛ́ bɔ a nǎ bló lɛ́ɛ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ kún ná ɖe kpo ó. Akwɛ́ e a nǎ zán jɛ́n a nǎ nyí zǐnzántɔ́. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Soleil ɔ́, hwevɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí émí ná nɔ kpɔ́ xá we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có a ka ná tunwun ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě ná tíin bɔ azɔ̌ ná ɖó nukɔn yiyi, nǔ e è ɖǒ ná mɔ bɔ azɔ̌ ná ɖó nukɔn yiyi ɔ́, hwɛ ní bɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí kplé, bó ka tunwun ɖɔ jí émí ná bló dɛ̌dɛ̌ nú xomɛsinsin, bó ná lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ nú hwlɛndó ninɔ, má ma a nǎ bló nǔ gbɔ. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 25gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ Pluton kpó Vénus kpó ɔ́, yě ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná ná mi ali ɖagbe ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎngbe ɔ́, kɔndókpɔ́ ná tíin nú we ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé, bɔ mɛ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Có mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we. Ɖó étɛ́ wútu? Sín azǎn nabí ɖé ɔ́, a ɖo alɔ dó akpo mɛ hwebǐnu bó ɖo akwɛ́ ɖe tɔ́n wɛ, hǔn égbé tɔn é ná vɛ́ wǔ kpɛɖé nú we. Có ɔ́, a ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí nǔ cikɔ ɔ́ ná sukpɔ́ nú we kpɛɖé ɖo égbé sín azǎngbe. A nǐ ma ka jɛ afla ó, hwɛ ní cí te ɖó hwɛɖée wú, bó lɛ́ vɔ́ wlí bo nú azɔ̌ towe. Wěkwín a nǎ zán wɛ wěkwín 25gɔ́ ɔ́, é wɛ hwɛ ɖésú Gémeaux ɔ́ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí Cancer lɛ́ɛ, bó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ din ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ xomɛsin ɖěbǔ tlɛ wá, xomɛsin ɔ́, é kún ná nyí nǔ bó ná dɔn tlílí bó ná dɔn gbɔjɛ́ ó. Hwɛ mɛ e ka nyí Cancer ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó ní é wá byɔ́ ɖɔ jí a nǐ ɖɔ xó xá asú towe alo asi towe, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn hihɔn nú we bó ba já se xó towe ǎ, hwɛ ní jó e dó hwɛ̌. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Cancer bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɔ́, é ná tíin nú asú kpó asi kpó, é ná tíin nú mi ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎngbe. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe ná tíin nú we, bɔ akwɛ́ e a ma ɖó nukún tɔn ǎ, é wɛ a nǎ nyí mimɔtɔ́. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Cancer lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète Jupiter ɖésú ɔ́, é ɖɔ émí ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ mi ná ɖo ganjí. Cóbɔ planète we e ka kpa acɛ nú akwɛ́ kpódó ta ɖagbe kpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí émí ná lɛ́ nɔ kpɔ́ xá mɛ bɔ nǔ énɛ́ e ɖe ɖo azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé ɔ́, è nǎ kpé wú bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 50gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ko ɖó asi ɔ́, kɔndókpɔ́ ná tíin nú mi, awǎjijɛ ná tíin, nǔkíko é ná tíin nú mi bɔ mi ná se miɖée sín gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ta ɖagbe ná tíin nú we ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɖésú. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, fí énɛ́ ɔ́ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖe, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán gidigidi, akwɛ́zínzán ma lin tamɛ kpɔ́n, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, émí kún ná bló ɖo égbé sín azǎngbe ó. Ɖó planète Vénus ɔ́, é ɖo sɛ́n énɛ́ tɔn dó nú mɛ wɛ. Có mǐ ná ɖɔ ɖɔ planète Saturne ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, amɔ̌ è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎngbe ɔ́, ní promotion ɖé ba è ɖe a, è ba bó nyi sɔ́ akwɛ́ ɖo akwɛ́ jí nú mɛ wɛ a, è nǐ jɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn byɔ́ jí, ɖó ali ɔ́, é ná ɖibla hun ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé bɔ ta ɖagbe ná tíin nú mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có a ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, kɔndókpɔ́ wǎnyíyí sín akpáxwé tɔn ɔ́, é ná tíin nú we. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní hwɛ mɛ ɖé bɔ a ka ko gbɛ́ asú alo asú kú jó we dó, alo asi kú jó we dó ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ e ná jɛ xá we ɔ́. Mɛ e kú wɛ kó hɛn ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́ sín zán jɛ gbada, a nǎ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, fí énɛ́ a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖe. Nú akwɛ́zínzán, a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌. Má ma a nǎ ɖɔ émí ná yi xɔ nǔ e vɛ́ axi ɔ́, nǔ e hú gǎn émí, a nǎ ɖɔ émí ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ bɔ a nǎ ba nu tɔn kpo. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ényí ka nyí azɔ̌ towe sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé ɔ́, a nǐ tunwun nǔ ɖě a nǎ zé ɖ'é kɔn, bɔ nukɔn yi ná tíin nú we ɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ mɔ̌kɔtɔn a nǐ tunwun ɖɔ égbé sín azǎn gbe hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ nǔ e ka ná lɛ́ vɔ́ wá énɛ́ ɔ́, nǔ e ná lɛ́ zɔ́n xomɛsin ɔ́ tawun ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí a nǎ ɖɔ jí émí ná kpɔ́n fí ɖěvo. Hwɛ mɛ e nyí nyɔ̌nu a nǎ ɖɔ émí ná kpɔ́n fí ɖěvo, hwɛ mɛ e nyí súnnu a nǎ ɖɔ émí ná kpɔ́n nyɔ̌nu ɖěvo gɔ́n, énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ dɔn xomɛsin ɔ́ wá tawun. Hwɛ mɛ e nyí Balance ɖokpó bó ka gbe ce se bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí ná kpé mɛ gěgé ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní planète Uranus ɔ́ ka ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́, ɖó taɖagbe ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, amɔ̌ a nǐ ka nyɔ́ zán. Planète Neptune éyɛ́ ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có a ka ná tunwun ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖě a ɖe tɔ́n, nǔ e a lin tamɛ kpɔ́n bó ɖe tɔ́n, é ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn wɛ ní sɔ́ xlɛ́ gbɛtɔ́, é kún nyí nǔ bɔ a nǎ sɔ́ hwlá ó. Énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnkléklě lɛ́ɛ, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ná dɔn kɔn dó kpɔ́ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ mi ná se miɖée sín gbe. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí towe ɔ́, é lɛ́ vɔ́ hú gǎn wǎn yíyí ɖě a nǎ ɖó nú mɛ ɖěvo kpaa. Wǎn yíyí ɔ́ bǐ xwíí ná zɔ́n bɔ mɛ ɖě a mɔ din tlóló lě din é ná vɛ́ wǔ nú we. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí impôt xó ɖé wɛ a, facture ɖé wɛ a, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ gěgé ná jɛ akɔ́n jí nú we ɖo égbé, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, ayi a ka ná hɛn ná, bó ná dó bló kpɛɖé kpɛɖé bó ná sú akwɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní lɛ́ vɔ́ cí te ɖó hwɛɖée wú tawun, bó ní tamɛ a nɔ lin kpɔ́n bó nɔ ɖe nǔɖé tɔ́n, hwɛ ní lɛ́ vɔ́ lin tamɛ kpɔ́n bó ɖe nǔ yɔ̌yɔ́ ɖěvo tɔ́n. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín tántɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ, mi mɛ nyí Sagittaire bó ɖo gbe ce se wɛ din, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó jó xomɛsinsin dó, bó tɛ́nkpɔ́n bó jó jlɛɖiɖɔ dó, é kún ná wa ɖagbe nú mi ó. Bónú é ka byɔ́ ɖɔ jí ɖó mi ná jínjɔ́n ayǐ bó ná ɖɔ xó wɛ ɔ́, xóɖiɖɔ mitɔn ɔ́, mi ma nyɔ́ bló azǐngídi ná byɔ́ mɛ, hǔn xó ɔ́ ní ma ɖiga dín ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná ba bó ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn é ɖó ná nyí mɛ e ná dɔn awǎjijɛ wá gbɛzán mitɔn mɛ, bó ná dɔn ayi mitɔn ɖó do ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ba mi ɖe bó ná kpé. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, taɖagbe ná tíin nú we. Nǔ e lɛ́n a ɖe a nǎ kpé bó ná nyí gěgé blótɔ́. Planète Uranus ɔ́ kpó Pluton kpó ka ɖiɖɔ jí ɖó è nǎ bló dɛ̌dɛ̌, má ma è nǎ ɖu nǔ zɛ xwé wú, è nǎ nu ahan zɛ xwé wú, é kún ka wa ɖagbe nú mɛ ó. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, azɔ̌watɔ́ ɖaxó a nyí bɔ mɛ gěgé tunwun. Amɔ̌ é ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Azɔ̌wiwa towe ɔ́ ní nyí linsin linsin, è ma ɖo hwlɛndó jí ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 49gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ yɛhwezangbanɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Mars ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ kɔndókpɔ́ ná tíin, awǎjijɛ ná tíin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, amɔ̌ ɖɔ jí nukún ɖagbe gěgé ná kpɔ́n we, wǎn yíyí sín nukún gěgé ná kpɔ́n we ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó taɖagbe ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ vɛ̌ ɖě kpo ɖo te kpɔ́n we, nǔ e ɖo te kpɔ́n we bó nyí axɔ́ ɖé tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ a nǎ sú lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ jɛ bǐ xwíí sú jí dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ bó ná mɔ hwɛɖée mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, é ná dó tagba kpɛɖé nú we ɖo fínɛ́, bɔ a ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Nyɛ jí tɛn jí jɛ́n ná gbó dó dandan, nǔ e un ɖɔ ɔ́ jɛ́n mɛ bǐ xwíí ná bló ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní ɖe énɛ́ ɔ́ sín ayi mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín tántɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó émí ná dó ná taɖagbe asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ kɔndókpɔ́ ná tíin nú mi bɔ awǎjijɛ ná ɖo mi tɛ́ntin. Amɔ̌ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ ɖokpó e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ. Nǔ ɖokpó ɖě mi ná tunwun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ e ná dɔn ɖagbe wá nú mi, nǔ e ná dɔn fífá wá nú mi ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé, mɛ e mi ná mɔ bɔ é ná nyí wǎn nú mi alǒ mɛɖé sísɛ́ kpɔ́n sín akpáxwé ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ wa ɖagbe nú mi ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn linkpɔ́n mi ɖe. Bó ka ná ɖɔ nyi ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ ɔ́, a kún ná ba kpo ó, amɔ̌ a nǐ nyɔ́ zán. Bó ka ná ɖɔ nú ɖɔ ta ɖagbe ɖésú ɔ́, é kún ná lɛ́ vɔ́ nɔ zɔ nú we ɖěbǔ ǎ, amɔ̌ ɖó ta ɖagbe ɖo nǔ e kɔn a ɖe lɛ́ɛ bǐ xwíí. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔcikɔ ɔ́, é ná sukpɔ́ nú we kpɛɖé. Tamɛ nyi nyanya lin dó mɛɖé wú ɖésú ɔ́, é kún nyɔ́ ó, hwɛ ní lin nǔ ɖagbe ɖó ta towe mɛ, é ná wa ɖagbe nú we. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó mí ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá azɔ̌ towe sín akpáxwé. Hwɛ mɛ e ka nyí gǎn ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bónú égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná dó nyí fífá nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 23gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí fífá kɔn dó kpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé a ja bǐbló gbé, bɔ nǔ ɔ́ ná dó nukɔn yi nú we ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná cí te nú hwɛɖée wú, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná nɔ kpɔ́ xá we bɔ akwɛ́zínkan towe ɔ́ ná jínjɔ́n ayǐ tawun. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖo gbe ce se wɛ din ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ e ná dó tagba nú we kpɛɖé ɔ́, é wɛ ná nyí ɖɔ amlɔ ma dɔ́, amlɔ ma dɔ́ ná dó tagba nú we, bɔ nǔ e ka ná ná amlɔ ma dɔ́ ɔ́, é wɛ nyí akwɛ́ ba kpo ɔ́, é ná ná we souci énɛ́ ɔ́, bɔ a nǎ gɔn amlɔ ma dɔ́, è ka hwɛ ní ma lin kpɔ́n ó. Ɖěe nɔ ylɔ́ planète Saturne ɔ́ ko ɖɔ gbɔn ɔ́, émí ná nɔ kpɔ́ xá we bɔ nǔɖé wɛ ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ jí ɖó émí ɖó ná gba tamɛ kpɔ́n, bɔ nǔ e wá ayi mɛ nú émí ɔ́, émí sɔ́ ɖó azɔ̌ émítɔn kɔn ɔ́, azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 4gɔ́ ɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí. É ná cɛ nú mi.